Dyma 8 tip bach hawdd i gynnwys y Gymraeg o'r cryd. Hwyl. Dy agwedd a dy brwdfrydedd, nid cywirdeb iaith sydd am gael yr effaith mwyaf ar ddatblygiad iaith y blentyn. Hyder. Dos amdani, dangosa hyder yn defnyddio dy Gymraeg, dim ots faint o Gymraeg sydd gen ti. Deall trochi. Amgylchynu dy blentyn efo'r Gymraeg o oed cynnar iawn iawn ydy'r cychwyn gorau ar gyfer datblygu'n ddwyieithog. Cysondeb. Parhau i ddefnyddio'r Gymraeg hyd yn oed os ydy dy blentyn yn ymateb yn ôl yn Saesneg neu yn iaith arall y cartra. Balchder. Canmod y blentyn am i ymenydd dwyieithog ffantastig sydd yn amsugno ieithoedd. Ffrindiau. Mwynhau'r Gymraeg drwy ffrindiau yn y cylchoedd ti a fi neu'r cylchoedd meithrin. Adnoddau. Mae yna gymaint o adnoddau ar gael yn ddi-dal, felly cofiwch ddefnyddio yr apia ac dangos rhaglenni S4C. Dysgu. Ymunwch yn nhaith iaith eich plentyn a beth am ymuno efo cwrs Cymraeg i oedolion. Gwych, syniadau briliant. Diolch yn fawr iawn, Athro Enlli. Diolch am yr arweiniad. Syniadau gwych yma.